Siwa Kala. Inggih, sapunapi? Apa? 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 Aduh. Paman Buntu di sawijilan gelah, lamun perbawan gelah. Sedané ring dija rereh titiang Ratu, mangda pastika titiang. Yén anu maka wénten ing catus patra kayapa diwana. Iya, rereh titiang ring Pempatan Agung. Bener. Wénten raris pinunas titiang. Sané mabatis nenem, napi sané mabatis kutus, Ratu? Yén ané mabatis nenem, sané mabatis nenem nika wantah asu wau munggah. Wéh, asu mara munggah cicing deh. Tuh, nika nak ceciren. Ané seken kena, ah. Niku sampun ané wau, ané mabatis nem. Wau munggah. Yén ané mabatis papat. Ané mabatis kutus. Kutus, ha? Sampun tarik tambang. Nah, catur muka, ada bet kejo, ada bet kelod, ada bet kangin, ada bet kauh. Sami nguasang di pempatan, wantah taksu, batu. Sira ngatehang Sang Panca Pandawa ka swargan, boya ja asu. Inggih. Apa artiné asu? Suba karma. Ah, suba karma, suba karma. Inggih, inggih, Gusti. Luweg, Cina. Betuh sira sané ngurung. Aduh. Menik ngaji Cina. Duh, suksma. Jak pragat ngidem aja. Mengké, mengké. Kecil. Bagus wibawa. Bagus wibawa. Kan orang ipun. Ya, sepan. Brengsek kau. Brengsek kau. Jangan nak rezeki, kan? Ya. Ada kau, ada besar, ada Cina, brengsek kau, mot kau. Hah? Ya? Yén anu makhluk ini catus batu kaya apa tuan? Ya, neraka ratu titiang, anggan palungguh tinggi. Wih, wih, wih. Luwir yang kiamo, kiamo munguh Yamadipati. Adi Yamadipati? Palungguh, iki ngapa? Waluya Ida Sang Hyang Yama. Yama. Indra Loka, Ratu Ponakan Sang Hyang Indra. Indra Loka. Nggih. Ané makta senjata napi ten? Hah? Apa senjata apa sih? Apa? Polisi iki apa senjata? Oke. Boleh, boleh. Apa senjata apa sih? Coba pikir dulu. Ini lah kemana? Akhirnya ini kutuanin. Iya, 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 iya. Iya. Yén anu makruné ning samudra. Kaya apa tuan? Oh, samudra dah. Serambiah dia. Cang matakon jak ci, kanang. Yén ring segara. Nah. Waluya Ida Hyang Balu. Balu. Nah. Balu, nah. Inggih. Mawibawa. Mawibawa. Wah, ayo mamuji-muji kuwi ngalih. Kita mamuji. Hah? Iya. Aduh, nu sajan pesawat. Muni semangat iki ae. Hah? Nu jadi dia nak bae kaya balung ni pakak dia. Hah? Iki dia. Yén anu maker wénten ing Jabodetabek. Nah, yén alih ditu di Jabodetabek. Cara artis niki. Yén cara artis, yén cara yén lah. Waluya sakadi Sang Hyang Anjasmara. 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 Mencari cainé. Titiang Rano Karno. Rano Karno. Nggih. Yén ini Manrak. Wah, Manrak. Manrak. Pegawai kebersihan ada wanci. Tapi, pegawai kebersihan apa ini kok? Nas. Nas, tapi nas kebersihan. Nas sekesekan udah. Gapak ini, sangkut. Ampun, ampun, oh. Ampun. Ya, bangun. Ngun. Lumiring telah masalah. Nah, bayar dah. Wéh, jak makejan tolih wong. Bangun. Wow, mana wong kan wangi kan. Bangun. Seger nak ngiring. Mau. Ya, cokor dané kedeng ila-ila. Wow, jatuh. Ya, kalau nak cari sampah. Halo, gini. Iya. Yen, sakit ngiring bener. Bener, bener. Ini loh, kram. Ya, pepalih sih Gusti dia, ya. Ngiring lah ini. Ngiring dulu, Pak. Titiang kang idang bangun. Bangun. Ambéyan titiang. Ambéyan. Nggih. Kok bangun dong, ngupat ke dokter? Dan tadi ubah ada ambéyan dia. Jadi gitu. Ngelubuh dia. Main malam mokoh. Nah, ijo cing limbang-limbang. Ah, balik. Ya. Paling kapan? Tuh, iring adané. Bangun, bangun. Kedate itu bidang sing bangun. Bangun, Kak. Tuh. Iya. Lu nyaman sini. Bangun bener bidang, kéngkén. Nah. Tuh. Apa bidang bangun. Lurus, lurus. Gori, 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 gori. Ada Ustaz. Mari ucap, mari ucap. Hah? Titiang, titiang. Kan sing rered wibawan gelah. Inggih, sapunapi titiang? Lumiringin gelah baris gedé. Ah, baris gedé kuniring ané tut. Nah, nawang si baris gedé. Di baris gedé punapi? Aduh, pesawatnya, Bu. Bu. Ih, pesawatnya. Ih, benar. Ya. Inggih. Bu. Ih. Bu, bu. Bu, bu. Bu. Ih, ini pesawat. Eh, eh. Ih. Ih. Bu, bu, bu. Eh, oh, ulung. Cilkun. Eh, mari utak. Dulu nih. Ingat kembali sini. Ih. Asal gitu. Sekarang-sekarang ya. Tapi kita sabuan ya. Mau. Sing ada kafe. Mau, mau. Hah? Ih, dulu, dulu. Ih. Saut kena, Bu. Ih. Masuk ini, Bu. Ih. Ah, bangkit orang kamu. Wah, bangkit, Bu. Tahan. Adik gitu, Bu. Raris gedé kok, gedé jago. Raris gedé, seperti gedé kok jago. Hihi, gitu, soalnya. Hihi. Bu, Bu, Bu. Bu, Bu, Bu. Bu, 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 Bu. Kenal Bu, teh. Bu, Bu. Bu. Bu, Bu, Bu. Bibi, bibi. Bu, Bu, Bu. Sapupu. Bu, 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 Bu. Bu, Bu, Bu. Sing pesaut nih. Oke, dah. Hah? Dah. Bu, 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 Bu. Ai. Bu, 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 Bu. Banjir. Ini banjir, pesaut. Berlebihan air gitu, ini banjir. Oh. Oh, iya, bareng udah. Terus. Dado, Paman, punika. Kena kunang pepacukan, menang sojar ulun ayo mangkin. Nah, jani suudang mundut sing Paman, ngrada ngrutuk amune. Jani aduh kal bebuatan. Wénten kadi wau titiang ngrada ngrutuk pangedek wantah. Nanake. Limuran ring sajeroning anggo sariran Palungguh Ratu. Kantun kebejo. Teknik begone. Tan wénten para sangga manah titiang Ratu. Antian lila tuas nalani ulun apa makitani mangkat. Dani sing liah ngraosang Paman. Apa sujatiné ngranang anu liah nyatet. Napi-napi sané mawinan. Apaning ulun pinaka sutania Empu Baradah. Ané simalu dan paman muit ada gelahé, mula kaputra olih Ida Begawan Empu Baradah. Itu. Pinakati kampasing sira Empu Baradah. Itu. Oh, aku tan surut-surut ngwedar sastra, Aji. Sing surut-surut pinakati. Nanging sing nyapana ring sajeroning candra surya teja. Mapar aku dikanang sastra. Nanging manas tapa manaké. Yén amonto nyen paman, liun sastra ané patut anggon suluh ané kapica olih Ida Aji. Ngidang sing nyen ngilang sepet gelah jinganing jani paman. Rumingeting ulun ri lampah sutania anakku sawiji. Nggih, dados éling kawéntenan. Apan kapanung kalawan Ki Duratmaka. Dados bebaos sané supanjang sami. Ical, pinakadi putra itu sang. Yén kali apa kadén ada nyak Duratmaka ngidang ngranjing main ka puri. Makana kita mawon. Nggih, nggih, napi sané patut uningin titiang? Yén ten wong wikan, yén ten wong ririh, tan sida angamet amanung putrane. Jani logika anggo paman. Yén sing mula saja nak magegelar. Nggih. Aja. Nok apané bani masuk ka puri? Kéweh kal ngidang masuk ka puri. Yén sing mula nak beratnya. Aja, maluh ané isti terang kantong pamekas. Ih, sapunapi ento ngopi kaya mangkin. Newala mangkin ruminget. Ring ulun Empu Siwa Brana. Ri wekas, ri lampah sira Walunata. Duké nguni kekasoreng yayahku Empu Baradah. Inget tadi nenek Haji Paman. Lina sira dirah-dirahnya. Kasitra antuk naglisir aja tiangé. Mapan sampun kekasoreng sisia kalawan Sutani Pararadunia. Nyén nyemire pada saget murid nyen nampi paican walu nating dirah ada tamiang jani nyen paman. Ada rasa pemales. Sejo. Yang sing nasati inget disukan kayun dane ditu dirah-dirah ya. Ada badan terus menemui duta, bang ada ucaran ini mirip. Mirip, mirip. Mapan karna sisian sira Walunata sawiji. Nggih, wénten malih siki, sira kebawa nika. Kemengaran Ni Sumambang. Sisi oleh saya nika, para abdi dia Sumambang. Né mula sisia utama. Niki dados. Yan natan singsal Ni Sumambang tan mangwirang kelawan. Nggih, ada orang ini. Mangkin kedapat antuk. Welo pati. Hah? Mangke anu winayaning ulun. Lamakana anyuti ngaran lan anyuti busana. Oh, mangentos busana mangkin. Aja. Nggih, nggih, nggih. Yén cara anaké mapikat, yén ngakar ngejuk kedis, mula mlajin ada bakar di kedis. Betul. Jani gitu, Mas. Nggih, patut, patut punika. Yén lakar ngejuk léah, yén lakar nyungsuping maring kedatuan Ni Sumambang. Nggih. Dan itu nggak bisa ngeliak, ya aku pang bisa dadi liak, itu maksud. Pang sing ketangguh kamu, ya aku awak kita itu titir, ya aku mau awak kurudo kamu, terus sekali. Uli né kéné. Banyak aja. Ngiring mendaftar. Inggih, inggih, terus, terus. Mangké king ulun hanyuti ngaran bener di ikel. Nggih, nggih. Napi-napi. Adil? Ya. Mangké king ulun menadi ikel. Rereh mangkin. Ya, mapesengan. Oh, mapesengan, ayo, rereh. Nggih. Putra mapesengan di Grano. Titiang madan di Grano. Wiwidil mapesengan di Goplan. Nggih. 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 Terus. Terus? Titiang. Ah, acek aku. Nggih. Mawarga, mawarga dulu. Pasti ketara. Dadi tiang kok nyiknang raga, nyuti rupa, maparab tiang madan I Kerera. Masih ketangga. Itu, begitu kita tadi. Mula, gajah, I Kerera jadi tangkil, oh, gitu. Gajah, lah, jalan. Lah, lah. Oh, kesung. Aman, lo jangan ngelet. Nggih. Wah, itu makanan tuh lampah gitu loh. Nggih, lurus lah, mangkin mantap. Nggih, lurus, lurus. Itu bumi itu. Ler rasa sitan bumi. Uli niku Tomos dados pada semerep. Dewa Rengkung. Amuné tedeng bunga liu jeg anéh, buané apa ya ciri-ciri apa ya? Hah? Ada dan ada wong. Tadi kan ada ini menjawab. Aduh, sini nah, ini dengan bumi cek sepi cincin kali kami. Si ada ini. Ini lah, suruh kami dulu semua.